Bueno. Sarà so gratuito, e se me lo ca. No le llano a che un mo se na ma chare. Le ma che un po' le. Vieni di cara per il uno. Quanta devo sermare. Sympa. Mini subwoofer, installez-le sous le siège de la voiture, très facile à installer, et il a des basses fortes, c'est universel, il peut aller pour n'importe quel type de voiture, ne vous inquiétez pas, ce n'est pas si cher, contactez-moi, suivez et abonnez-vous, à la prochaine fois.